Дарбанзаалакгьы ихаҭара ашьақәгылара дшыхәыҷу иалагоит. Аԥсихологцәа аӡәырҩы ргәаанагарақәа рыла, ауаҩы иҟазшьа ашьақәгылара ҿаҵак ду амоуп ихәыҷра шихигаз. Илахҿыху, насыԥла иҭәу ахәыҷра змоу, аҭаацәа рыбзиабара зцу ахәыҷы изҳауеит иразу, игәы ҭбаау, ауаа ирзааигәоу аҩны. Анра, абра анасыԥ ду зцу цәанырроуп, ани аби роуп ахәыҷы идунеи ԥшшәыхкыла изҩычо, дара ирхылҵуа аԥхарра асаби идикылоит, иани иаби доуҳала рҟәыҭхашьа имамкәа наунагӡа дрыднаҳәалоит. Аҟәа ақалақь аҿы инхо Ручис Арӡынбеи Мактина Џьынџьал-ԥҳаи ирааӡоит хҩык ахшара. Рыԥҳа аиҳабы Саломеиа 10 шықәса лхыҵуеит, уи илышьҭанеиуа Софиа 5 шықәса, зегьы дреиҵбуп Соломон, иара 2 шықәса роуп ихыҵуа. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аԥшәма аусура дыҟан, дҳақәымшәаӡеит. Мактина иаҳзеиҭалҳәеит лыԥшәмеи лареи аус анырымуа рыԥсшьара мч зегьы ахәыҷқәа ишырзыркуа, иахьынӡауала дара ргәазыҳәарақәа зегьы рынагӡара рыҽшазыршәо. Мактина Џьынџьал-ԥҳа лажәақәа рыла, аусуреи аҩни ахшара рааӡареи реилагӡара иамоу маӡа заҵәык ауп, уи аҭаацәа реидгылара ауп изыбзоуроу. Рабгьы саргьы иаҳҭаху акоуп, ауаҩра рылҵырц, рышьҭра иаԥсаханы иҟаларц, лҳәоит ан. Когда дети видят маму, они всегда непослушные, да? То есть суета утренняя, завтрак начинается, потом идём гулять. Бывает такое, что, конечно, не получается выйти, потому что домашние дела не заканчиваются. Но в субботу супруг работает тоже, как бы у нас только воскресный семейный день. Бывает, что ходим выйти, значит, погулять. Ну, в деревню поедем, с детьми занимаемся дома. Мактина дҳақьымуп, лара дтерапевтуп, дгастроентерологуп, уажәы аус луеит Аҟәатәи аковид госпиталь аҟны. Лассы-лассы аусураҿы аҷаԥшьара лықәшәоит. Ҳәарада, ан лзы иуадаҩуп амш зегьы аҩныҵҟа ахәыҷқәа рымбара, аха дара рзы сгәы ҭынчуп, лҳәоит лара. Анык леиԥш дырӷьажәҩан длывагылоуп лыԥшәма иан. Ахәыҷқәа ԥсышәала иахьцәажәо лара лоуп изыбзоуроу, аусура анаҩсгьы ацәгьа-бзиа акгьы ҳаглырхом, ахәыҷқәа рааӡараҿгьы ҵаргәа ӷәӷәаны дҳамоуп, лҳәоит Мактина. Свекровь всегда рядом, то есть если её нет, я не могу выйти на работу. А старшую дочку она воспитала практически, потому что я была, значит, на учёбе 6-7 месяцев, была совсем малюсенькая, и я её оставила и уехала. И этих двоих тоже она воспитывает. Я работала, ну, работаю во второй больнице городской. Нас сейчас отделение терапии командировали в инфекционную больницу. Сейчас мы находимся в инфекционной больнице. Больных очень много, тяжёлых больных очень много. И бывает, что мы допоздна задерживаемся на работе, ненормированный рабочий день. Ну, конечно, очень тяжело. Но что делать? Надо лечить людей, чтобы были все здоровы. Дома, конечно, сейчас практически меня дома не бывает, только вот свекровь помогает с детьми, и всё. Соломон хәыҷы ихыҵуа 2 шықәса роуп, аха иара еиужьны ацәажәара далагахьеит, бзиа ибоит иаҳәшьцәа рыцыхәмарра. Софиа агимнастика далоуп, лара илҳәоит, даара уи бзиа ишылбо, иагьа ҳлырбеит илҵахьоу аҽаршьцыларақәа. Саломеиа лакәзар, акрышықәса ахәыҷтәы акәашаратә студиа «Иааирума» аҿы дкәашон, иланаршьахьан иакымкәа ахраҿақәа. Уажәы асахьаҭыхра лнапы алалкит, иагьлықәҿиоит. Зегь реиҳа бзиа избоит аԥстәи аԥсаатәи рҭыхра, лҳәоит лара. Ари аԥхьатәи сҭыхымҭоуп, ацәыргақәҵахь иназгарц иҭысхит. Ари акубокқәа саныкәашоз исырҭеит. Шаҟа шықәса балаз акәашара? 5 шықәса. Баҳәшьа илбмырҵыӡеи? Илдыруеит акәашара. Аанкылашьа амаӡамкәан иццакны ԥхьаҟа ицо аамҭа есааира аҽаԥсахуеит, ишьақәнаргылоит иара аҭахрақәа ирықәшәо аԥҟара ҿыцқәа. Акыр шықәса раԥхьа ахәыҷы иааӡара зынӡа даҽакала имҩаԥысуан. Усҟан уажәы аасҭа ирацәан ахшара рацәа змаз аҭаацәарақәагьы. Иҳәатәуп, асовет аамҭазтәи Аԥсны астатистикатә рбагақәа инарықәыршәаны, хҩык иреиҳан ахшара зааӡоз аҭаацәарақәа рхыԥхьаӡара 65% ишынарзынаԥшуаз. Усҟантәи аамҭазы ахшара рацәа рааӡара еиҳагьы иуадаҩын, аҭаацәа асовнхара амаҵ азыруан, шамахамзар зегьы ачаи хырхуан, ақыҭа усхк акәзар, мҽхакы ҭбаала иҿион. Аха усҟантәи аҭаацәарақәа зегьы ирыхьӡон, рнапы ианыз аплангьы нарыгӡон, рыхшарагьы рааӡон, аҵарагьы ддырҵон, аха зегьы ирхадараз аԥсуара агәцаракра акырӡа иацклаԥшны рыхшара ирыларааӡон. академик, Аԥсны анаукақәа ракадемиа маӡаныҟәгаҩ, аҵарауаҩ, апоет Валентин Коӷониа диит Кәтол ақыҭан. Бжьҩык ахшара зааӡоз, унеишь-уааишь ҳәа зырҳәоз анхаҩы Асҭамыр Коӷониа иҭаацәараҿы. Усҟантәи аамҭа ахатәы ҷыдарақәа аман, ҳара ҳаԥсҭазаара, ҳхәыҷра аамҭа усурала ихыркын, усуралоуп ҳшааӡаз, иҳәоит иара. Аҵарауаҩ иажәақәа рыла, иахьатәи аамҭа иаҿырԥшны иуҳәозар, усҟан иҟаз адоуҳа аибаркыреи иахьа уахеи рыбла иабоз аибааӡареи, ишыхәыҷыз ирыларааӡоз аԥсуа культуреи ҳаамҭаз шамахамзар иуԥылаӡом. Аԥсуа қыҭатә культура даараӡа ибеиан, ибеиоуп иахьагьы. Ҳара убри ҳалааӡан ианҳазҳауаз, абри ачаиҿыхра ҳцозма, аҭаҭын еиҭаҳара, аҭаҭын ҿыхра, аҭаҭын ҷаҷра уҳәа абри ҵыхәаԥҵәара змамыз аусқәа аныҟаҳҵоз, ахылаԥшра ҳаман. Ҳани ҳаби рҟынтә имацара акәӡамызт, нас аиаҳәшьа еиҳабы дыҟан, аиашьа еиҳабы дыҟан, ашьҭеибахра аҟан, нас иара ацәгьеи абзиеи ҳалагылан. Абарҭ зегьы-зегьы иааӡаганы, ихшыҩрҵаганы, ирӷьацаганы иҟан. Иахьа, нас, иахьатәи аԥсҭазаараҿы, ақалақь ԥсҭазаараҿы уи убаӡом. Ахәыҷы идунеи шьақәзыргыло, иибо, иаҳауа, иааикәыршаны иҟоу дызлахәу ахҭысқәа роуп. Валентин Коӷониа иҳәоит иҭаацәараҿы ауаҩра, аламыс, апату еиқәҵара, аиҳаби аиҵби рызнеишьа уҳәа иааидкылан аԥсуара ныҟәгара даара ацклаԥшра шамаз. Аиҭанеиааира бзиа ыҟан, ацәгьа абзиа ҳалагылан, ҳабацәа иныҟәыргоз ҳхаҿы иаанхеит, уи ааӡаган, иҳәоит аҵарауаҩ. Валентин Асҭамыр-иԥа гәыблыла дигәалашәоит змаҭацәа зыԥсы рыхҭнызҵоз ианду. Уи иара иԥсҭазаараҿы аҭыԥ ду аанылкылон. Валентин Коӷониа иаб Асҭамыр ашәҟәқәа даара бзиа ибон. Усҟантәи аамҭазы абиблиотека бзиа ҳәа ззырҳәоз еидкыланы иман. Уи дышәҟәаԥхьаҩын, аԥхьарахь абзиабара ихшазгьы еиҳала иааӡеит, иҳәоит Валентин Асҭамыр-иԥа. Санду лыкәа сҭаршәын, лажәабжьқәа, лҭоурых ажәабжьқәа еиҳарак абри Иуа изкыз, лара еиуаралагьы еизааигәан, Иуа иани лареи жәлак еицырхын, Габлиаԥҳа изысҳәо, убырҭ зегьы анеиҭалҳәоз, ҳара оумакала азҿлымҳара ҳаман, нас ахәылбыҽхала ахәышҭаараҿы ҳанеидтәалоз, иара ҳуаџьаҟ ахаҿы иқәын Иуа ишәҟәы, убри ҳадырԥхьалон. Нас ҳанаԥхьоз даргьы аҵара дҳарҵон. Са исгәалашәоит ибзиан, Иуа иажәеинраала: «Уахра маҷым, зегь заҿалом, бнаҭ шәарахгьы ирацәаӡоуп, ҽыла-гәыжьла уаҩ дызхалом, хра дакнаҳауп, егьхаҳәроуп», сан ҿырҳәала илҳәон илзырҵаз, ҳара ҳахьаԥхьоз ауп. Аԥсуа қыҭа атрадициақәа ааӡагоуп ҳәа хыхь иазгәаҭаз дақәшаҳаҭуп Баслахә ақыҭан инхо Елвира Гындиаԥҳа. Лара ахшара рацәа дрануп, лыԥшәма Гиа Данелиеи лареи рааӡоит фҩык ахәыҷқәа. Зегьы дреиҳабуп Салима, лара илхыҵуеит 10 шықәса, зегьы дреиҵбуп 7 мзы зхыҵуа Аинар. Хәҩаԥҳацәеи арԥыски ран илҳәоит урҭ рааӡараҿы ауадаҩрақәа шлымам. Ақыҭаҿы анхаҩы имоу зегь ҳамоуп, ҳаарыхуеит, арахә ҳзануп, ахәыҷқәа амла иаҳцәакыртә ҳаҟам ҳәа азгәалҭоит аԥшәмаԥҳәыс. Елвира лгәаанагарала, ақыҭаҿы ахшара рацәа рааӡара еиҳа имариоуп ақалақь аҿы аасҭа. Ицәгьоуп рҳәоит ирацәаҩны, аха ҳа ҳзыҳәан еиҳа имариоушәа иаҳбоит, избанзар аиҳабы уже дҳацхраауеит, лыфатә ааҵароума, аҩныма, усла дҳацхраауеит. Нас ақыҭараан уара утәын, уа уџьықәреи анаала, уҟәыд анаала, укәытқәа анаала, урахә, ушәахә ану, даара имариоуп ҳәа сгәы иаанагоит сара ақыҭарааны ахәыҷқәа рааӡарагьы, ухныҟәгарагьы. Елвира лзы ахәыҷқәа аҵара дырҵара акрызҵазкуа акәны иҟоуп. Лара илылшо зегь ҟалҵоит аамҭак шаалоуз ашәҟәы аашьҭыхны рыдтәаларазы. Аҩнра зхагылоу фҩык ахшара ран иҭацәу аамҭа лымам, аха уажәшьҭа аиҳабацәа лыцхраауеит. Салима дунаӡак иаҟара ахәыҷӡа дылбоит, лҳәоит ан. Салима лхаҭа лакәзар, акамера анылба дыԥхашьаӡеит, аха маӡажәала иҳалҳәеит бзиа ишылбо лаҳәшьцәа рхәы аҟаҵара. Аиҵбацәа ракәзар, ишьақәдырӷәӷәеит раҳәшьеиҳаб ирзыҟалҵо ақашь зегь раасҭа ихаауп ҳәа шырыԥхьаӡо. Данелиаа рҭаацәара агәыҳалалратә фондқәа рҟынтә ацхыраара роухьеит. Елвира Гандиа илҳәоит уи дара рзы акыр шаҵанакуа атәы. Даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Кама Гопиа лорганизациа Кьараз, Очамчыра асоциальный соцсети ҳәа, нас абри ахәыҷы данинахыс абра ҳаҩны замыкание ҟалан, даара ацхыраара дуӡӡа ҳарҭеит. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп зегьы еидкыланы. Ԥсабарала убас ишоуп, ани аби рзы зегьы раԥхьагылоуп ирыхшаз рахь ирымоу абзиабара, урҭ ԥхьаҟатәи рԥеиԥш азыҳаҵаҳаҵара. Ахәыҷы изы еиӷьу, уи насыԥ змоу, зхәыҷра лашоу иакәны иааӡаразы дус ихатә гәаанагареи ихатә хәаԥшышьеи имоуп. Азнеишьа амҩақәа еиԥшымзаргьы, ари азҵаараҿы зегь акаҿы еицҿакуп, зегьы рхадароуп аҭаацәа рҳәоу анеиқәшәо, аԥхарра зҵоу иҿырԥшыгоу аизыҟазаашьақәа анрыбжьоу. Вообще должно быть идиллия в семье, конечно, чтобы мама, папа, как говорится, были здоровы, находились дома. Это внимание обязательно к ребёнку должное, да, ласка к ребёнку, и всегда ребёнок будет счастлив. Иахьа, нас, сахьааихьоу ала иаахтны изысымҳәои, хымԥада, насыԥ змаз, насыԥ змоу сакәны схы збоит, акызаҵәык сгәы иалоу, дара убри анасыԥ ҳазҭаз, ҳаԥсҭазаара аҵакы азҭаз, сызхылҵыз саб заа дцеит, уи сгәы иалоуп, сара иаҳа ақәра нылҵеит, аха иахьа насыԥны, дырҩегьых сара насыԥны исымоу, ани сышьҭахьҟа схьаԥшуа, убри схәыҷра иацу афырхацәа, сан, саб, саҳәшьцәа анысгәалашәо, ҳаи, Анцәа иџьшьоуп дара ахьыҟаз, дара ракәмызҭгьы иахьанӡа сзааиӡомызт ҳәа убыс цәалашәара соуеит сара. Напы ирмаӡароуп ахәыҷы, агәабзиарақәа иҳанцәгьанагоит зегь раасҭа иназароуп ахәыҷы. Ахәыҷқәа рзинқәа рыхьчара, аҵарадырра аиуразы алшарақәа рзаԥҵара, абарҭ ихадароу аԥҟарақәа ргәыгәҭамыжьроуп хықәкыс иамоу аԥҵарамза 20 рзы адунеиаҿ иазгәарҭо адунеи зегьтәи ахәыҷы имш. Иара машәыршәа иалхыз рыцхәӡам, 1954 шықәса рзы Еиду амилаҭқәа реиҿкаара Ассамблеиа Хада аилатәараҿы ахәыҷы имш адунеи аҿы ныҳәак аҳасабала азгәаҭаразы ажәалагала ҟаҵан. Уи ашьҭахь шықәсқәак рнаҩс ирыдыркылеит ахәыҷы изинқәа рзы адекларациа. 1989 шықәса рзы анапы аҵаҩын аконвенциагьы. Ҳтәылаҿы аус ауеит Аԥсны ахәыҷқәа рфонд, иара еиҿкаан 1989 шықәса рзы, аԥшьгаҩысгьы напхгаҩысгьы даман Аԥсны жәлар рпоет Нелли Ҭарԥҳа. Афонд аус ауеит иахьа уажәраанӡагьы, уи иахьатәи анапхгаҩы Асида Ламиа лажәақәа рыла, иара инанагӡо аусура ахырхарҭа акыр иҭбаауп, афонд иахьчоит ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәеи ахәыҷқәеи рзинқәа.